من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hari banda kaŋ iri na araŋ fo nda alsilaamataray fooyaŋo, iri ga Irkoy tabaaraka wa ta'aala ŋwaaray kaŋ si boro fo ŋwaaray, Irkoy ma ta iri se iri goy hanney kulu marganta. Irkoy ma yaafa iri se iri taaley i kulu marganta. Annabi alforma ra, sallallahu alayhi wa sallam. Iri ga fooyaŋ care-care nda saabi nda sallamayaŋ ga koy iri wane sheykho ga, iri wane khalifa ga, iri wane jine funa ga, kaŋ ti Ash-Sheykh Khalifa Bunyamin ibn Ash-Sheykh Usman Tullu. زاده الله فيضة وكرامة. Kwaara bora kulu marganta, khalifa ma ga, iri g'i fo, iri g'i saabu, Irkoy ma albarka daŋ kwaara jama kulu ga. Iri baabo kaŋ ti Sheikh Tullu, kaŋ na batamo ne sinji, Irkoy tabaaraka wa ta'aala a ma a mo hay aljanna ga tonton. Irkoy ma ye ga a maanandi ga tonton nda Annabi Muhammadu. Irkoy ma a maanandi ga tonton nda Sheikh Ahmad Tijani. Irkoy ma a maanandi ga tonton nda Sheikh Ibrahim Inyas. Irkoy ma a maanandi ga tonton nda Sheikh Abubakar Hashim Chota. Irkoy ma a maanandi ga tonton nda Irkoy waliyey me nda me marganta. Hakiikatan, ay mana doona ga ka nangu kaŋ day ga du danga day ma ne ay ma si salaŋ da manti neewo. Farhã se, da beeje se, da kaani maayaŋ se. Adamayze ga farhã ga to nangu kaŋ a si hin ga salaŋ. Adamayze ga ma kaani ga to nangu kaŋ a si hin ga salaŋ. Da nangu folloŋ go no kaŋ wo-din duma te ay se, ay dirawo ra, to kulu neewo kwaara wo ra. Wo-din se, ay ga ŋwaaray hay kulu kaŋ ti Sheikh Usman Tullu, a wane zuriya, Irkoy ma albarka daŋ i ga. Irkoy a ma albarka daŋ i ga. Irkoy ma albarka daŋ i ga. I ga wasa i duɲɲa kulu se. Irkoy m'i funandi, funandiyaŋ albarkante ga tonton. Irkoy m'i gaakasinay ga tonton. Irkoy ma di i se ga tonton. Irkoy m'i batu ga tonton. Irkoy m'i faaba ga tonton. Irkoy diya alforma ra, sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Kanjiwa, a n'ay jin ay sanni ga. Waato kaŋ cine ka ne da araŋ guna wayboroyaŋ, ikaynayaŋ, ngey no goono ga Irkoy diya sifa. Wo-din ishaara no. Wo-din alaama no kaŋ ga cabe kaŋ kwaara wo alsilaamataray gay a ra. Kwaara wo, Irkoy diya baakasinay gay a ra. Sallallahu alayhi wa sallam. Kwaara wo, addiini gay a ra. Kwaara wo, Irkoy ganayaŋ gay a ra. Kwaara wo, Irkoy diya baakoy kwaara no. Kwaara wo, Irkoy ganayaŋ kwaara no. Kwaara wo, a go kwaarey ra kaŋ yaŋ koy jine, Irkoy diya baakasinay do haray. Sallallahu alayhi wa sallam. Hala boro ma du wayborayze kayna kaŋ mana te jiiri 10, a go ga Irkoy diya sifa, a go ga Irkoy diya zabu, a go ga diiwaani candi ga Irkoy diya sifa, ga Irkoy diya beeje, ga bugu nda Irkoy diya se. Kwaarey kaŋ ra ni ga koy ga saba nda wo-ne, i ga a kabu kambe ga. I ga a kabu kamba ga, da boro ga ba mo kulu ni ma si. Kulu ni ga di sanno kaŋ ay ci wo, manti nangu kulu no ni koy ga di a. Yaadin ga, alhamdulillah, neewo cooti kayna no. Irkoy ma albarka daŋ ne ga ga tonton. Irkoy ma albarka daŋ mo borey kulu kaŋ go ga kaadimay hadara wane se ga tonton, zahiran wa batinan. Wo kaŋ ay ga iri boŋ fongandi nd'a, nga ga ti hamni biyey, furtajey, araŋ ma haggoy da araŋ addiina hanna wo. Araŋ ma haggoy da araŋ baabey addiina hanna wo. Araŋ ma haggoy da araŋ kaayey addiina hanna wo. Araŋ ma haggoy da araŋ seekey i wane addiina hanna wo. Araŋ ma haggoy da araŋ jine funa albarkantey i wane addiina hanna wo. Addiina wo kaŋ araŋ go di, ziibi kulu no si a ra. Addiina wo kaŋ araŋ go di, taari kulu no si no a ra. Addiina wo kaŋ araŋ go no di, hiila kulu no si no a ra. Addiina wo kaŋ araŋ go di, cimi koonu no. Wo-din se, araŋ ma gaabu a ga, boro si te boŋ futu fanda day boro kay addiina wo ga. Boro muraado si sara fanda day boro kay addiina wo ga. Ay ma te araŋ se deedandi folloŋ, bora kaŋ te sabiili kaŋ no iri kulu margu ne, kaŋ ti iri wane baabo, iri wane seyko, iri wane jine funa, a Sheikh Alhaji Usman Tun. Ay na araŋ hã da Irkoy, may no go ne kaŋ si ba i ma ne nga ga ti bora din? Boro kaŋ si ba kulu ma ne nga wo nga si ba, a ci ngey abarka. Kaŋ si ba i ma ne nga ga ti Sheikh Usman Tundu. To, araŋ bay hay kaŋ se boro ga ba ni te a cine? Manti nga bo, akarmakallahu. Manti mo ciya a cine bo. Ma ne day ni ya a ize no. To, to. Wala mo bay ki. Araŋ bay hay kaŋ se boro kulu ga ba i ma ne ni te a cine? Addiina hanna din kaŋ a sambu se. Addiina hanna din kaŋ ra a go se. Addiina hanna din kaŋ ga a kay se. Addiina hanna din kaŋ ga a gaabu se no. Addiina hanna din kaŋ se a kaadimay se no. Addiina din, boro kulu kaŋ n'a di da cimi, boro kulu kaŋ kay a boŋ da cimi, kala i ma kambe zootu boro ga alsilaamataray. Boro kulu kaŋ n'a di da cimi, boro kulu kaŋ kay a ga da cimi, kala day boro kulu ga ba i ma ne nga ma te ni cine. Wo-din se, hunkuna araŋ hamni biyey, araŋ ga ti mustaqbalo. Hawsancey no ga ne yara manyan gobe. Zankey ga no i ga suba jine koyyaŋo guna. Zankey ga no i ga iduɲɲa jine koyyaŋo guna. Zankey ga no i ga iduɲɲa misey booriyaŋo guna. Wo-din se, boro zankatara ra, da ni tun zanka hanno, sikka kulu si no ni ga te dottijo hanno. Da ni tun ni zankatara ra, da ize futaray, da banditaray, da zanka yaamataray, sikka kulu si no ni ga te dottijo yaamo. Boro kulu si ba i ma ne filaana baaba no bora din. Boro kulu si ba i ma ne nga no bora din. Wo-din se, i jina kaŋ ay ga araŋ yaamar da araŋ furtajey, araŋ tun kwaara ra kaŋ i ga bay da addiina. Araŋ tun kwaara ra kaŋ i ga bay da alsilaamataray. Araŋ tun kwaara ra kaŋ i ga bay da Irkoy ganayaŋ. Boro ma haggoy, boro ma haggoy, boro ma haggoy, boro ma si koy ga ni alsilaamata hanna wo furu ga koy ga addiina yaamo fo sambu. Afa no-ya. Ihinkanta, boro ma haggoy, boro ma si koy ga addiina hanna wo furu ga yahuditaray sambu. Boro ma haggoy, ma si ni alsilaamataray hanna wo furu ga koy ga annasaarataray sambu. Boro ma haggoy, ma si ni addiina hanna wo furu ga koy ga fuyaaytaray sambu, kaŋ ba ni ne nin wo kwaara filaana boro no, i ga ne, hã, kwaara filaana boro kay si te ya-cine. Wala manti yaadin? Zama seeku yayya, i na ngey hina te. I na borey waazu ciini, i n'i waazu zaari. I na borey yaamar ciini, i n'i yaamar zaari. I n'i humburandi ciini, i n'i humburandi zaari. I gaari i se ciini, i gaari i se zaari. I tangam borey se, i na seytaaney gaaray, i na Irkoy kuteyaŋey gaaray, i na foori ziibi-ziibey gaaray, i na yeeta-yeeta foorey, i n'i ganji, i na follay foorey ganji, i na gaasu foorey ganji, i na middigaaney ganji, i na maani foorey ganji, i na foori batama foorey din, i n'i ganji, i na Hay kulu kaŋ ziiba-ziiba no kaŋ borey ga bay, me nda me, i n'i kulu say, i n'i kulu gaaray, i n'i kulu hibandi, i kand'ey fo a nango ra, i kande la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. I kand'ey fo a nango ra, i kande mawlidi a nango ra. I kand'ey fo a nango ra, i kande diiwaani a nango ra. I kand'ey fo a nango ra, i kande Alkur'aani cawyaŋ a nango ra. I kand'ey fo a nango ra, i kande waazu a nango ra. I kand'ey fo a nango ra, i kande jingaray yaŋ i bambata yaŋ a nango ra. I kand'ey fo a nango ra, i kande iri se alsilaamataray kaŋ boro ga miila hala alsilaamataray ne no a sintin. To, borey goy hanna wo kaŋ i te, boro ma haggoy, ni ma si te boro kaŋ nin no i ga ne te sabiili kaŋ sintin ga i goy hanna wo tooru ga kande goy yaamo fo ga daŋ a ra. Irkoy si fay da nin, ba ngey ya mana salaŋ ni se. Irkoy si fay da nin. Jiiri marje-marjey wo kaŋ i te, i go ga batamey wo hanse, i go ga borey wo hanse. Wallahi, boro hallasa, da boro bangu daaba, da boro boŋ kaana ga ti, m'i fonda gana. Za ni falje, wallahi, ni ga halci day. Irkoy m'iri wa wo-din. Wo-din se furtajey, goy go araŋ se jine, zama araŋ no ga ti borey kaŋ ga borey moyzey goy. Dottiijey ya, i na ngey wano te, bora kulu saabu, bora kulu kuluuje, iri bora kulu furo i wane biyey ra. To, furtaji araŋ mo ma kookari han fo borey ma furo araŋ biyo cire. Foori si boŋ no wo-din. Foori si boŋ no wo-din. I jina araŋ ma haggoy da araŋ hayrayey. Araŋ hayrayey, araŋ ma haggoy d'ey. Zanka kulu kaŋ si haggoy da nga hayra, kulu si te ize albarkante. Ize kulu kaŋ si haggoy da nga hayra, sikka kulu si no hunkuna a ga te. Sikka kulu si no a si koy jina. Sikka kulu si no a muraado a ga sara. Da alboro no, da wayboro no. Wo-din se, boro kulu, boro kulu ma haggoy da ni hayra. Hayra beeri ga bisa nangu kaŋ boro ga a kayna, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ boro ga a dokkoray, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ boro ga a yababe, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ boro ga a te ni wande, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ ni ga kaata a ga, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ ni ga futa a ga, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ ni ga me gutta a se, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ a ga ni daŋ goy ni wanji, ni ma wanji ga goy a se, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ ni ga a ka banda, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ ni ga a kuta, hayra beeri ga bisa nangu kaŋ ni ga a wow, wala bine ni ma ni hayra yanje kala nduɲɲa me nda me ma bay kaŋ filaana nda nga ɲa si saba, wala filaana nda nga baaba si saba, wo-ne ize hanno a si a te hayra se. Ize kaŋ ga ba aljanna, a si a te hayra se. Ize kaŋ ga humburu jahannama, a si a te hayra se. Zama fondation sintina ya, da boro ban ga te alsilaama, kulu sohõ, sariya ga tilasandi ni ga ni ma haggoy da ni hayray. A se Irkoy diya ne hadiisi fo ra, sallallahu alaihi wasallam, da ni ga ba Irkoy ma yadda ni ga, koy ga ceeci ni hayray ma yadda ni ga. Da ni ga ba Irkoy ma futu ni se, te taali kaŋ ga naŋ ni hayray ma futu ni se. Sohõ din da Irkoy ma futu ni se. Hayra da Irkoy gama deedando boro do haray, a si hima kala sanda kuuraŋ a wane fiiley din kaŋ yaŋ ga care kubay. Za i na a gu care ga, ifo no a ga te? Maasi no a ga te. To, sohõ din da no, ni go ga to ga taali te ni hayra se, en même temps kuuraŋ hinka din go ga naagu care ga, nin da Irkoy do mo taalo go ga te no-ya. Ni go ga to ga gomni te ni hayra se, fiiley go ga naagu care ga, gomno go ga to Irkoy do no-ya. Yaadin ga, da boro ga ba hallasay, jina-koyyaŋ, da gomni, da aloomar, da arzaka, da bayray, da koytaray, da jine funtaray, da anneema, da boro kulu ma ne nga ga ba nga ma te ni cine, to, ma haggoy da ni hayray. Ma haggoy da ni hayray. Qur'aana ra Irkoy ne Suratul Isra, nangu fo, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, wakhfid lahuma janaha dhulli mina ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabina ghafura. Allahu akbar. Irkoy ne nga Irkoy ga ciiti, ciiti kaŋ si to. Irkoy da a ciiti, manti maygari no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti kwaara koy no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti alkaali no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti commissaire no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti zuuzu no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti procureur no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti gendarmerie no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy da a ciiti, manti i boŋkooni fo no sambu i ma ciito tunandi. Irkoy wo da a ban ga ciiti kulu ciito tabbati kala ma koy ga a ga, a si tun abada abada. To, kulu a ne nga ciiti, ciiti kaŋ si tun. Ifo boŋ no Irkoy ciiti? Ciito wo kaŋ si tun. Irkoy ne nga ga ti, koy fo kulu si no nga mana borey no fondo kaŋ i ga gana, ibaada ganayaŋ, kala nga Irkoy. Koy kulu no Irkoy mana no fondo i ma jingar a se kala Irkoy. Koy kulu no Irkoy mana no fondo i ma sujudu a se kala Irkoy. Koy kulu no Irkoy mana no fondo i ma kangari a se kala Irkoy. Koy kulu no Irkoy mana no fondo i ma caw a se kala Irkoy. Koy kulu no Irkoy mana no fondo i ma gana ibaada ganayaŋ kala Irkoy tabaaraka wa taala. Irkoy banda i si boro kulu gana ibaada ganayaŋ. Wo-ne Irkoy ne nga siɲe, siɲeyaŋ kaŋ si tun, kala kayando da boro te a ga tunandi mo boro ga ni ŋwa. Ihinkanta kaŋ boŋ Irkoy siɲe, a ne, wa bil walidayni ihsana. Ni ɲa da ni baaba kaŋ na ni hay, ni ɲa da ni baaba kaŋ te sabiili du nin nduɲɲa boŋ, Irkoy ne ma boryandi i se, boryandiyaŋ kaŋ ga to canfe. Zarma ciine ra, da i ne hari kaŋ ga to canfe ga ti hari kaŋ ba, a ba, a ba, a ba, kala a sinda me. To, kulu Irkoy ne, ma soobay ga boryandi ni ɲa se, ma soobay ga boryandi ni baaba se. Kala day, kala day, kala day, nduɲɲa kulu ma seeda, wallahi, filaana go ga boryandi nga ɲa se. Nduɲɲa kulu ma seeda, filaana go ga boryandi nga baaba se. Nduɲɲa kulu ma seeda, filaana wo, wallahi, a ga haggoy da nga hayra hinka. Irkoy ne ma to canfe ni ɲa da ni baaba se boryandi. Ba Irkoy ne, i to zeeney, da dottijitaray to day nangu kaŋ zeenu i te togob-togob. Ni bay da adamayze zeenu lokaci fooyaŋ, a da ga barmay. Dottijo baaba zeenu ganda nga rikici fooyaŋ, dottijo ɲa zeenu ganda nga rikici fooyaŋ. Waati kaŋ cine Irkoy ne, nga n'i no aloomar, i di lokaco din, ni mo ni baafunay ga di lokaco din. To, kulu Irkoy ne, ba day i na dottijitaray daa din kaŋ i ga barmay daa din, ba i n'a cabe ni se no, Irkoy ne, ma si ne i se kay. Sohõ da ni baaba da zeenu, wala ni ɲa da zeenu, a ga hin ga ne ni se, te hala filaana, hala ni ga ba ga a ta, ma soobay ga naŋ koyne. Ni bina ga sara wala a si sara? A ga sara. To, kulu Irkoy ne nga mana ni no fondo, ma ne, kay, ay wo farga. Ma ne ay ma te wo-ne, me ga ne ay ma si te. Ma ne ay ma te wo-ne, me ga ne ay ma si te. Kay, wo-din ni n'a ci ni ɲa se, ni go ga to ga ci no, Irkoy go ga ni laali. Ni go ga to ga ne kay ni baaba se, kulu Irkoy na ni laali. Kala banda bare. Ni si ye ga koy jine-jine koyne. Banda banda day no. Kay hinne, kay hinne ga ni daŋ jahannama, da ni n'a ci ni ɲa se. Kay hinne a ga ni daŋ jahannama, da ni n'a ci ni baaba se. Mate bora kaŋ ga kaati baabo ga? Mate bora kaŋ ga kaati ɲaŋo ga? Boro ifo no a ga miila nga ga du nduɲɲa nda alaahara? Wala tanharhuma, Irkoy ne ma si kaati ni ɲa ga da ni ga salaŋ a se, ma si kaati ni baaba ga da ni ga salaŋ a se. Wa qul lahuma qawlan karima. Da ni ga salaŋ ni ɲa se wala ni baaba se, Irkoy ne ma salaŋ a se sanni jeero, sanni suubanante, sanni hanno, sanni albarkante, sanni anneemante, sanni kaŋ ga bine baafunandi, kaŋ ga fundi baafunandi, kaŋ ga bine farhandi, sanni kaŋ da a maa ra, kulu a ga maa kaani, a bina si sara. Da ni ɲa se no ni go ga salaŋ, wo-din no Irkoy ga ba. Da ni baaba se no ni go ga salaŋ, wo-din no Irkoy ga ba. A mana ban, Irkoy ne ma ye ga gaari i se, ma ne Irkoy m'i yaafa, m'i suuji. Ma ne Irkoy m'i yaafa, m'i suuji. Irkoy ma bakar i se, mate kaŋ cine i bakar ni se waati kaŋ cine ni go zanka. Sikka kulu si no, boro kulu kaŋ go no, wallahi ni ɲa bakar ni se kaŋ ni go zanka, amma ni si bay a ga. Ni baaba bakar ni se kaŋ ni go zanka, amma ni si bay a ga. Bora ma si dirɲa, baabo taabi no ga koy yamma ga ɲa hiijay nooro ceeci. Doŋ hinne a ma te halaliize se. Nooru ceeciyaŋo, taabi go a ra wala a si a ra? Taabi go a ra. Wala manti yaadin? Lokaci fooyaŋ Ɲamay no a koy ga jaway. Lokaci fooyaŋ a koy laabu ra kaŋ i m'a kar, i m'a kayna, i m'a kom kala ba a ma ho ga bu. A go day ga nooru ceeci. Dalayzey wo da a kande a m'i margu, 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 margu. A ma ne to, i ma konda bora ɲa kwaara. Guna ga di taabi kaŋ baabo go te bora se, hala ba bora ga ka nduɲɲa. A go ga soola ni se, ni ma te hayyaŋ ize, kaŋ da ni ka nduɲɲa, boro kulu si ni wow. Da ni ka nduɲɲa, ni ga ganda kar kaŋ ni wo filaana ize. Da ni ka nduɲɲa, ni ga maa kaani, i ma ni maa ce, ka ni baaba maa ce. Da ni ka nduɲɲa, ni bina si sara baaba do haray. Ni bina si sara baaba jaŋay do haray. Wo-ne me nda me, da boro lakkalo go ni ga, a go ga goy, kulu ni ga bay kaŋ wallahi ni baaba tangam ni se, hala ba da ni ka nduɲɲa boŋ. Baabey kaŋ yaŋ muduney sinda faraŋ, baabey kaŋ yaŋ kambey sinda faraŋ, baabey kaŋ yaŋ cey sinda faraŋ, baabey kaŋ moyzey sinda faraŋ, baabey kaŋ biney sinda faraŋ, baabey kaŋ i wane fundey sinda faraŋ, biney sinda faraŋ, baabey din kaŋ i du ize, ifo no i ga ne izey din se? To, amma guna ga di boro baabo, a hin suuru. A na faranda nga boŋ se, yaadin boro ɲa mo. Baabo wo, da ɲaŋo wo, i taabi boro se wala i mana taabi? I taabi. Da ni ka iduɲɲa, ni ga hima ga booriyandi i se no, wala ni ga hima ga sara i se? Ni ga hima ga booriyandi i se. Baabo ne, da ɲaŋo ne, i si taali te a se, gomni no i ga te a se. A mana ban, waato kaŋ cine Irkoy ga ba ni ma ka iduɲɲa boŋ, waati kaŋ cine ni furo ni ɲa gunda ra, a wane haytuwo ra, ciini sintina, wala zaari sintina, wala susubay sintina, han din hane me, ni ɲa, nga nda wayborey baano kaŋ go i se a ban. Ciini folloŋ, zaari folloŋ, da ni n'a kar ni ɲa gunda ra, han din hane me, ni ɲa si ye ga te baani kala han kaŋ hane a na ni hay. Ni go ga beeri, waati kulu ni ɲa dooro mo go ga beeri. Ni go ga beeri, ni ɲa janta go ga beeri. Ni go ga beeri, ni ɲa sakulla go ga beeri. Kala a ma to nangu kaŋ, hino, ni ɲa, a si hin ga dira mate kaŋ wayborey ga dira. Nin kaŋ go gunda ra se. Ni ɲa si hin ga goro mate kaŋ boro kulu ga goro, kala a ma me nama ga goro. Da a ga tun, kala a ma me nama. Da a ga kani, kala a ma me nama. Da a ga caraw bare, kala a ma me nama. Da ni ɲa koy ga ɲumay, da a na haro sambu ga say nga boŋ ga, ni ma zi gunda ra, ni ma kucubo gunda ra, haro din kaŋ kar ni ɲa gaahamo ga din, kulu nin kaŋ go gunda ra, a ga lambi ni ga, kulu ni ma gartu, ni ma zi, amma yo nama ya-cine a ma hin suuru hala dooro ma bisa, waato ga a ma ye ga sintin koyne. Wo-din kulu taabi no kaŋ ni ɲa sambu ni se. Ni go a gunda ra ga baafunay, ni ma ŋwa no-din, ni ma haŋ no-din, ni ma fulanzam no-din, ma kani no-din, ma goro no-din, ma tun no-din, ma windi no-din, ma hay kulu te no-din. Ni ɲa go ga ma dooro, amma a si ne kay, wo futiizo no ay ma ay gunda fooru ga ka ga fulanzam. Zama a ga ba ni se, a ga bakar ni se. Ni ɲa hin suuru, wo-ne me nda me boŋ sari go a banda, wo-ne me nda me banda doori go a banda, wo-ne me nda me gunda doori go a banda, wo-ne me nda me bintay go a banda, wo-ne me nda me yeeri go a banda, kala a ma to nangu kaŋ ni go ni ɲa gunda ra, a si hin ga ŋwa. Saajo ra, da harmuno kaŋ ni ga te, da yolley kaŋ yaŋ ni ga tufa, da forfo-forfey kaŋ yaŋ ni ga te din, i ga hima a se sanda day hari kaŋ a na gunda, a gunda na haw sambu, ni ɲa si hin ga ŋwa ŋwaari kulu. Kala day a ma ne hari kaŋ gonda tonko-tonko, wala hari kaŋ ga mooru-mooru, wala bine hari-hari bi. Hari-hari bi ga boro gaayi wala? A si boro gaayi. Ni ma di da bora na gunda sambu, kulu a ga faabu, lokaci fooyaŋ bora jantey ga ba, hala a koy ga boro hay. Waato kaŋ cine bora ɲaŋo n'a hay iduɲɲa boŋ, Irkoy bumbo ci, da manti kaŋ nga Irkoy na fonda dogonandi, doŋ bora ga ba bu, ɲaŋo no ga bu. Kulu Irkoy ne, summa sabila yassara. Fonda kaŋ ni ga ka iduɲɲa, nga Irkoy no n'a dogonandi. Doŋ ni ga bu, ni ɲa mo ga bu. Ba da yaadin, boro fooyaŋ Irkoy ga fonda sandandi i se. Ni ma di i ma ne, filaana, a hayyaŋ ga no a bu. Alfa guna ga di, ni no te sabiili kaŋ naŋ ni ɲa wo koy alaahara, ni iduɲɲa kaayaŋo sabbay ganda ra. Nin no te sabiili, ni ɲa bu, ni wo ka ga baafunay. Ɲa wo-ne, boro ga hima ga booriyandi a se no, wala boro ga sara a se? Lokacey kaŋ ra ni ɲa go ga taabo wo kulu te, ni baaba ziiba mo go ga fun. I ga ne, kande nooru i ma koy day safari filaana. Kande nooru i ma koy day safari filaana. Kande nooru i ma konda doktor kwaara. Kande nooru i na ordonnance fo hantum. Kande nooru i ma te ya-cine. Kande nooru i ma te ya-cine. Lokaci wo da a sinda, kala a ma koy ŋwaaray, kala a ma koy garaw, kala a ma koy barkar. Alfa, baaba nda ɲa wo-ne wo, da ni ka iduɲɲa, ni hima ga baaray no, wala ni hima ga konnay no? Ni hima ga maa i se no, wala ni hima ga jaŋ ga maa i se? Ni hima ga boŋ dumi i se no, wala ni hima ga turu i ga no? Ma haggoy da ni ɲa da ni baaba, i kookari ni se gumo-gumo, i tangam ni se gumo-gumo, i na ni cabe baakasinay gumo-gumo. Waato kaŋ cine ni ka iduɲɲa boŋ, a mana ban, jinay kulu kaŋ ni wane no, ni baaba n'a sambu nga jinda boŋ. Ni ɲa wo, a gaahamo ga no ni ŋwaaro go. Ni ɲa fafey din, nga ga no ni ga naanu, a gonda ni se hawru nangu ra, a gonda ni se hari nangu ra, a gonda ni se safar nangu ra. Da ni ga ba seezu kaŋ ga goro, ni ɲa cay ga ti ni wane seezu. Da ni ga ba banda daari, ifo no i ga ne, daari kaŋ boŋ ni ga kani, wala mantala kaŋ boŋ ni ga kani, ni ɲa banda daaro, nga ti ni wane daaro, da ni wane mantala. Ɲa wo-ne, ni go ga hẽ, a go ga duru. Ɲa wo-ne, ni go ga hẽ, a go ga hina. Ɲa wo-ne, ni go ga hẽ, a go ga safa. Ɲa wo-ne, ni go ga hẽ, a go ga koy haw fo jinay day. Ɲa wo-ne, ni go ga sakulla. A si bay, ni hẽeno no nga ga ka ga hangan a se, wala nga kusay goyey, wala nga muraadu goyey, wala nga iduɲɲa goyey. Ɲa wo-ne, da ni mana jirbi, a si hin ga jirbi. Ciino me nda me ni ga ni ɲa ganji jirbi. Za ni mo hay kayna fo ma ne kala da a ma ni naanandi, ni ɲa si du ga jirbi. A go ga hin suuru. Ni baaba mo, ni n'a ganji jirbi. A ma ne, to, soobay ga a dangandi, soobay ga a dangandi. Za ni to ga dangay, minti 10 day no da a ku, kulu bora ma ye ga jirbi ga tun koyne. Ne, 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 ga ka. Ɲa wo-ne no hunkuna, a ma ne filaana kay ga ni donton, ma ne ay si koy. Baabo ne no hunkuna, a ma ne ni se ka koy fari, ma ne ay si koy. Ba ni si koy fari ni baaba se, Irkoy se, to koy fari ga bana a se. Koy fari ga bana a se. Za kaŋ ni baaba nda ni care, ba ni waasi ga furo farmi, ni ga bisa jiiri 10. Ba ni waasi ga furo farmi, ni ga bisa jiiri 10, farmi hanno. Manti boro kaŋ go ga koy gundayzo no a ga daŋ nga kumbo tutay da. Bora din si koy farmi, a go ga koy day borey do. Farmi hanno, ni ga bisa jiiri 10 hala ni ga a te. To, yaadin ga, akallal kalil day ni ga to jiiri 15. Hala ni ga sintin ga koy jiiri 20, hala ni ga farmi hanno te, wala? Kaŋ ni ga hin ga ni baaba ŋwaayandi a ra, ni ga hin ga ni ɲa ŋwaayandi a ra, kaŋ ba boro fo mana koy, ni ga hin ga kurba far, ni ga hin ga fari suttum bumbo da far, wala? To, ba ni si te a se Irkoy se, ni si te ni ɲa se Irkoy se, ni si te ni baaba se Irkoy se. To, koy ga bana a se, jiiri 20 no ni te kaŋ a go far ga ni ŋwaayandi. Bana a se, manti ba hiijay nooro ceeciyaŋo jina. Bankaaray si a ra, jingar ŋwaari si a ra, taamu si a ra, hay fo nda hay fo ciibi caaba si a ra, ni jante nooru si a ra, ni safar nooru si a ra, da hay kaŋ ga hima nda taali kaŋ ni ga te boro fo se i ma a banandi wane, ba afolloŋ si a ra. Boro ga hin ga baaba wo bana? Boro si hin ga a bana. Kulu bambo-hunay se ize fooyaŋ kaŋ si caram. Way baabo hiiji ga dake ɲaŋo ga se, kulu i ma baabo ka banda. Irkoy ma iri faaba. Alsilaamey, yalla hiija ga ci taali, wala boro baaba ma hiiji day no ni si ba? Wo kaŋ yaŋ ga baabey ka banda hiijay ma ga, ngey no ay go ga hã. Da i si ne, wo kaŋ yaŋ ga haw ga maara din, i ma tu ay se nangu kulu kaŋ i go. Hala hiija no ga ci taali, wala i baabo ma hiiji day ga ci taali? Da hiijay ya taali no, donc i hima ga ci baabo se za gay, ifo se kaŋ a hiiji sanka na ngey hay? Da hiijay ga ci taali, i baabo no i si ba ma hiiji. Wala manti yaadin? To, Irkoy koddoru, ɲaŋo se no bora go ga ne nga ga furo. Zama ɲa kaŋ mana faham, a ga nga izo mursandi no. Wayborey kaŋ mana faham, i boobo i go ga izey mursandi. Ize wo, ni si nga nda baabo yeejandi. Ize wo, ni si nga nda baabo daŋ care ga. Ize wo, ni si nga nda baabo ka care ga. Ize wo, ni si a te baabo se ibare. Ize wo, ni si baabo wow a se. Ba baabo si te sanku bine, zama se a hiiji hinne ga dake ni ga. Ma ne, to, araŋ baaba ya sohõ, da araŋ koy ga far a se, ize tajey din day no araŋ go ga far i se g'i jare. Yaadin ga sohõ wa ka banda. Wa ka banda, iri nda araŋ ma ye kambe fo, araŋ ma fargay ŋwaayandi, hala ay ga to ay hala baro me. Albora ma fay da a bu, wala? Yaadin no a cine. Kulu izo mo sinda boŋ, kulu a ga ne, oho, yaadin no ngey ga te. I ma ne albora se, sohõ ngey wo, a ma ngey ka banda, ngey ga ye waani, nga nda nga ize kayney din, ma soobay ga koy ga far. Ize kayna ga hin ga far, hari kaŋ ni go ize kayna din cine, manti a far ga ni ŋwaayandi no? To, koociya din mo mana beeri ne, da a beeri kulu a ga a te. To, wo kaŋ ga day ay wo ga ci, izey kaŋ ga wo-din duma te se, i go mursay ra, ɲaŋey mo go mursay ra. Zama ize wo-din, sikka kulu si no, araŋ ma guna nangu kulu kaŋ a go, wallahi a si te albarka. Abadan, abadan, a muraado si te. Da a go ga ceeci no, ceeco si te. Da a go ga caw no, cawyaŋo si te. Ba bayray kooni no, bayra Irkoy ga albarka ka. Sikka kulu si no, bayra si te albarka. Ɲa nda baabo wo, ba i go ga yanje, taray kwaaray, ni si furo i gama ra. Ye banda ga Irkoy ŋwaaray no, Irkoy ma i sasabandi. Da ni si hin wo-ne ga te, ma koy ga di boro fo kaŋ ni ɲa coro no, wala hangasin, wala boro kaŋ ni baaba coro no, wala hangasin. Ne koy ga salaŋ ay se filaana yaŋ se, m'i yaamar, m'i waazu, m'i cabe, wo kaŋ i go ga te din, a mana hagu dottiijey hinka gama ra. Amma ni si furo ni baaba se ga fatta ni ɲa cire, ni si furo ni ɲa se ga fatta ni baaba cire, wo-din ize furku no ga a te. Ize furku no ga a te. Zama a muraado ga sara. Fo kulu kaŋ se ni furo ga afo taŋ, kulu ni muraado ga sara. Kulu ni muraado ga sara. Wo-ne ya-cine no ize fooyaŋ ga te. Ize fooyaŋ mo, wandey se no i ga baabey ka banda. Wandey se no i ga ɲaŋey ka banda. Bora dirɲa kaŋ nga ɲa wo, a taabi nga se banda, baabo taabi nga se banda, hunkuna koy du nga wande fo kaŋ se a ga ne nga baybayzo. Baaliji kaata bambata no, kaŋ ni go ga di, ba da ni ne ma sambu, a si hin ga ni sambu ga hampa, ni wo ni ga hin ga sambu ga hampa, a ga hin ga ni sambu ga hampa, nga no ni ga ne a se, ay baybayzo, ay chéri, ay binayzo. A ga taari, munaafici no. A go ga ni hiila no. Boro kulu kaŋ hã ni sinda hari kulu, wallahi a si ne ni se ay ba ay zo koy. Hala day ni yamma dalayzey ban, ni ɲamay jawey dalayzey din ban, ni kuraaro kaŋ ni kande din ban, ni ga di kaŋ a ga sintin nga mo ban ni se. Ay ba ay zo filaana baaba, ni si ɲumay no, filaana baaba ka koy kaŋ ni fulanzam taali taaliyaŋo din me nda me da ni ziiba kosu. Fup. A ga dirɲa ni ga no. Yaadin ga, wande ma ga, wallahi, ma si ni baaba yanje. Wande ma ga, ma si ni ɲa yanje. Ni ma di bora ma wando hiiji. Wando si ba nga ma goro ɲaŋo nda baabo se ga goy, kulu a ma soobay ga fitina daŋ izo nda ɲaŋo nda baabo gama ra. A ma ne, ya-cine no ni ɲa go ga te ay se, ya-cine no ni baaba go ga te ay se. Ne wo araŋ kwaara borey si ba ay, Irkoy se ay fay ma, ay ma koy fu. A ga hẽ taari munaficitaray hẽeni, a ga hẽ, a ga bine gisi, ay si bay hay kulu kaŋ ay ŋwa i se. Wallahi, Irkoy se i haama ay se, ifo no ay te i se wo? Boro kulu day kaŋ ga naŋ kurɲo bina ma tun, a ma futu, a ma laala. Boro mo kaŋ sinda boŋ, a ma ka ga haw sambu ɲaŋo ga wala baabo ga. Ize waano, Irkoy se ifo no a ŋwa araŋ se wo? Araŋ bumbo gonda ize yaŋ, araŋ si ba i ma te i se. Da i n'a te araŋ se, a kaŋ way wando no salaŋ a se, kulu a sinda boŋ, a go ga ka ga deeni ɲaŋo ga. A go ga ka ga deeni baabo ga. A go ga ka ga laala ɲaŋo nda baabo ga. Irkoy ne a se, wala tanharhuma. Ni ma si kaati ni ɲa ga, ma si deeni a ga, ma si kaati ni baaba ga, ma si deeni a ga. Kulu ni wande na haw daŋ ni ra, kulu ni ka ga deeni ni baaba ga, ni ka ga deeni ni ɲa ga. Ni ne, hey, ni wo hino i ma kusay fay. I ma kusay fay. Ni wande ma koy hino waani nin da a se. A ga nga cottu kaana fo te waani, nin da a ma soobay ga ŋwa. Ni gonda wala? Han fo ni ga jaŋ. Han fo ni ga jaŋ. Ni dirɲaŋ kaŋ ni ɲa, a hina ciini ga ni ŋwaayandi. A hina zaari ga ni ŋwaayandi. A hina susubay ga ni ŋwaayandi. A duru ciini a na ni ŋwaayandi. A duru susubay a na ni ŋwaayandi. A duru zaari a na ni ŋwaayandi. A koy day zaari ni ma ga, ciini ni ma ga, susubay ni ma ga. A ɲuna ni se ciini, a ɲuna zaari, a ɲuna susubay. A koy ga foy jinay day ni ma ga, a na haabuyaŋ, a haabu ni se, a na batama daaru ni se, a na hay kulu te ni se, hunkuna ni ne ni wande si hayo kulu te ni ɲa se. Hunkuna ni ne ni wande si hayo kulu te ni baaba se. Way zama se ni wande na sanni daŋ nin d'ey gama ra se. Ni gana ni wande sanno. Ni mana kay ga hangan ifo no ni ɲa ga ne ni se, ni wande ga cimi wala a ga taari. Ni mana kay ga hangan hari kaŋ ni baaba ga ne ni se, ni wande ga cimi wala a ga taari. Ni wo ni ga ba ra day no, ni di wayboro wo ay ba ɲa-ize, ni di wayboro wo ay ba ɲa, ni di wayboro wo ay ba baaba. Ni ɲa da ni baaba fongu, i ba nin han kaŋ han ni wande wo mana ba di nin nduɲɲa boŋ sam. Wala manti yaadin? Ɲa nda baaba, ngey no na boro biiri hala boro ga di ni wande. Wala? Ngey no jin ga ba nin hala ni wande ga ba nin. Ngey no jin ga gomni kulu te ni se, hala ni wande wo gomni kulu kaŋ ni di a go ga te ni se. Baakasinay kulu kaŋ a go ga te ni se, wallahi, wallahi, a si to ni ɲa da ni baaba wane. Baakasinay kulu kaŋ ni wande ba nin, ay mana ne wayboro si ba alboro, ay mana ne i si ba bora nda cimi, amma cimi baakwa bumbo da, wallahi, ni wande cimi-cimo kaŋ ga ba nin nda cimi, kaŋ si ni zamba, kaŋ si ni cuuta, kaŋ si ni amaana ŋwa, kaŋ si ni hiile, wallahi, a baakasina si to ni ɲa baakasina kaŋ a ga ba nin. Ni wande baakasinay cimi-cimo kaŋ ra zamba kulu si, wallahi a baakasina si to baakasina kaŋ ni baaba ga ba nin. Yaadin ga ifo se kaŋ bora wo, ni ga a baakasina sambu ga dake ni ɲa da ni baaba wane? Da ni lakkalo go ni ga. To, hamni biyey nda furtajey, araŋ ma haggoy da araŋ hayrayey, da araŋ ga ba araŋ ma hallasi duɲɲa nda alaahara. Boro kulu kaŋ ga ba nga ma duɲɲo ban baani, ma haggoy da ni ɲa, ma haggoy da ni baaba, da Irkoy ba, ni muraado ga boori duɲɲa nda alaahara. Yaamaryaŋ hinkanta, nga ti zaamaano MC tara din. To, zankey, araŋ ma naŋ. Hinfaani kulu si a ra. Bi fo alboro fo a ne, boro ma te ni baaba cine. Hala day ni baaba manti caaca ize no, wo kaŋ ga te ni baaba cine. Hala day ni baaba manti dombo no, wo kaŋ ga te ni baaba cine. Hala day ni baaba manti sulaaru no, wo kaŋ ga te ni baaba cine. Hala day ni baaba manti zay no, wo kaŋ ga te ni baaba cine. Hala day ni baaba manti kwaara koyko no, kaŋ i ga di windi waaney ra wala fu waaney ra, wo kaŋ ga te ni baaba cine. Wala taali go a ra? Taali si a ra. Amma hunkuna fuyaaytaray se, da annasaarataray se, da yahuudutaray se, jara cafataray bumbo da go a ra, jara Zindikitaray bumbo no a go a ra. Jara, boro kulu si bay ba hari kaŋ no zaati. Boro ma ka ga mudun da nin alsilaama, alsilaama ize. Ni ma ka ga mudun da OMC taray, ni ya yoyo ize, ni ya ɲabba ize, ni ga ka voyage do, wala danse do, wala fête fo do, wala hiijay fo do, wala cabay fo do, nangu kaŋ i go ga radio kar, wala hari kaŋ ga hima nda yaadin, ni ma di kaŋ sortu go a ga, lokaci fooyaŋ silip ize go a ga, awrusu ize wala bine awrusu, ni ma di mudun beero go a ga, amma ga marga nda yaadin, me nda me tundu calley kulu go taray. Way booteyaŋ no wo-din. Way yaayi no wo-din. Hala ba gungunay se bora ga kande wo-din jingaray. A ma gungum, tundey go taray, a ga bi, a ga fumbu. May no go ga ni tundu guna? Boro kulu kaŋ ni di gonda tundu. Yaadin ga boro kulu si ga ni tundo guna. Soobay ga daabu. May no gonda muraadu? Kala a go banda borey dorandi hinne ga i bine tayandi yaamo yaamo. Da ni n'a daabu, i si bay ba wo kaŋ dumi no. A ga bi no, a ga fumbu no, a ga kwaaray no, boro kulu si bay wo kaŋ dumi no. Amma da ni n'a feeri, ni na ni boŋ haawandi. Ni na ni boŋ haawandi. Wo-din se, mudun sooliyaŋ ga tundu ka taray yaŋ, manti alsilaama tabiya no. Manti addiina hanno no, yahuudutaray no wo-din. Annasaarataray no wo-din. Cafarey goy no wo-din, manti alsilaamey goy no. Alsilaamey, jiiri 20 ize fo no tun ga sabandi nga baaba go ga mudun taŋ ga dira? To, haya kaŋ ni baaba mana te, ifo se kaŋ ni ga a te? Da goy hanno no, ni ga sabandi ni baaba din jina ra. Wala manti yaadin? Yaadin ga te wo kaŋ ni baaba te. Ni baaba wo-din nga muduno daŋ no, ga haw ga sandandi. Ga koy ga nooru ceeci, ka ni ɲa hiiji, ka ni hay, ka ni jare, kala ni beeri. Wala manti yaadin? To, boro kaŋ mana hin mudun ga haw a ma boori, a ga dira ga dira, ni ga miila hala danga cey gamey no foobu, wala kwaatu no go a ga, a ga di ga ɲaati ɲaati, a ma ɲaati ya-cine ya-cine, a ma te ya-cine ya-cine. Wiiza way, muduno no a go ga saku saku. Da a ceeci ga ye ganda a ma kambe daŋ gano ra, ya-cine, ya-cine. A go ga koy. Ni si bay diraw kaŋ dumi no a go ga te. Est-ce que boro wo, da i ne a ma ka ga far, a ga hin ga far? Boro wo, da i ne mudun ga gaayi ga far, wala? Boro wo, da i ne a ma duma, a ga hin ga duma? Boro wo, da i ne a ma ka hayni wi, a ga a wi? Boro wo, da i ne a ma ka barma sagu, a ga a sagu? Boro wo, da i ne a ma ka koy yamma ga ceeci, mudun ma ga santa din no a ga ka Laajeera nda, wala wo-din no a ga kaaru nda meela boŋ, wala yaadin no a ga koy da habu? Wo fo no a ga te? Zarmay ne, zuray tundu kaajiya. Afo no ni ga te, ma kay ga ni tundo kaaji, da ni farga, da ni farga, da ni farga ma zuru. Wala ma zuru ga ban, da ni zuru ga ban, sohõ ma kaaji kaaji. Wo-din ga zankey, kaŋ daara lakkal ya diina hanna. Wa kande araŋ lakkaley alsilaamataray naamo ga. Wa kande araŋ lakkaley alsilaamataray addiina ga. Araŋ ma fay da MCtara din, araŋ ma fay da yoyotara din. Wallahi, manti boro hanney goy no. Manti boro hanney goy no. A sinda riiba kulu, a sinda hinfaani kulu. A kokora mo, meeri day no boro se, zaari day no boro se, hasaraw day no boro se. Irkoy ma iri waani. Yaadin no, da zaamaano cawyaŋ yaamo kaŋ zankey go ga te. Boro kulu kaŋ go no kaŋ gonda jiiri 20, da ni ga baaba hã, da a ne se, "Baaba, ni ga cabuyaŋo wo bay kaŋ se i ga ne zulu?" A ga ne, "Wala saabu, boro ma no, wala kwaara ma no." A si a bay. Za kaŋ a mana a te. Waato, laamu dala gu no a ga day. Laamo din dala hinza no a goro zaati. Lokaci fo dala hinka no a goro zaati banda banda. Laamo din no a ga day a ma du nga cale fo, wala dottijo fo, a ma ne a se saafun ne, hari neeya, ay boŋo ne a cabe ay se. A ma cabe loray, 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 loray. Wala a ma du nga siizo, a ma ne zabu ay se ay boŋ hamo. Wala manti wo-din no iri ga bay waato. Kala kofeeri koyey din ka. Wanzamey kaayaŋo banda, kala kofeeri koyey ka. Wo-ne no borey ga bay. Ma hamno kulu ka, wala ma jara zabu. Wo-ne wo no iri ga bay. Amma ni ma ka ni ma di bora boŋo, a na kurkutu ka windi ka te ikuuku fo. Da ni n'a hã cabuyaŋo wo, ni baaba no doona ga a te? A ga ne, hã. Ni kaayi no doona ga a te? Hã. Araŋ kwaara limaamo no doona ga a te? Hã. Araŋ kwaara seeko no n'a te? Hã. Tira fo ra no ni di i m'a te? Hã. May no ni di n'a te? A ma ne baali ize fo. Wala filmi ize fo. Wala bandi bambata fo, doonuko fo. Borey wo no ni ga dondon nd'a, wala borey wo kaŋ ay ci banda? Araŋ kwaara seeko ni ga dondon nd'a? Araŋ kwaara limaamo ni ga dondon nd'a? Ni baaba ni ga dondon nd'a? Ni baaba baaba ni ga dondon nd'a? Amma manti bandi fo kaŋ ni si bay nangu kulu kaŋ a fun. Kaŋ koy ga nga banditaray cabeyaŋ te, kulu ni mo ni ma ne sohõ way ni te mo, nga no ni ga dondon. Ayki banza, a sinda hinfaani kulu. Goy yaamo no kaŋ bora baabo, ba boro fooyaŋ da ni ne a se, hala ni baabo bay ka te cabeyaŋ wane dumi kulu nin da a ga di. To, madalla, a ga ne nin no. A ga ci. To, wala manti yaadin? A ga ci sosai. To. Irkoy ma iri faaba. Wo-din se, zankey furtajey, i mana ne boro zankatara ra boro si hay fooyaŋ te, amma hari kaŋ taray kwaaray i ga a guna, boro yaamataray nda booko gay nda janga haawi bayray kulu boro ma si a te. Zama wo kaŋ ni te ni zankatara ra, sikka kulu si no borey go ga a hantum. Han kulu kaŋ ni te dottijo, wallahi i ga a ci. Wala manti yaadin? Sikka kulu si no i ga a ci. Da i na ci mo, kulu ni ga ma dooni da i laala. Amma da i hanna no, i hanna day no i ga ci. Wo-din se boro zankatara ma guna hari kaŋ ga hagu, ma te wo-din. Wo kaŋ si hagu, ma moora. Tabi'a yaŋ no, da naami yaŋ no kaŋ yaŋ manti alsilaamataray wane yaŋ no, manti addiina wane yaŋ no, da hari kaŋ ga hima nd'a. Wo-din banda, ka ga raajo kar, ga soobay ga gaanu, arwasu nda wande yaŋ ma ka care do ga gaanu, wo-din manti alsilaamayzey goy no. Manti addiina goy no, manti boro hanno goy no. Windikooni kulu ma si yadda ni kwaara i ma raajo kar ga gaanu. Windikooni kulu ma si yadda. Zama hasaraw kulu kaŋ i te no-din, wallahi ni ganda ra zunuba. Ni izey ni wane yaŋ no, ni windo ni wane no. Ma si yadda. Ma si yadda sam, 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 sam. A si boori, a si boori, a si boori, Irkoy si ba r'a. Da i ga zikiri, i ma zikiri. Da i ga Kuraana caw, i ma caw. Da i ga waazu, i ma waazu. Amma alborayze waani yaŋ ma fun hala kwaara waani, alborayze waani yaŋ ma fun hala kwaara waani, i ma care kambe di ga koy ga gaanu, i ma care kambe di ga koy ga zalay, i ma care kambe di ga koy ga faakaaray. Ni kwaara hiijay ga, wala ni kwaara cabay ga, wo-ne wo a ga harram. Dayyusu goy no, dayyusu si furo aljanna ra. Windikooni kulu kaŋ kwaara i te, wallahi ni ganda ra zunubi. Irkoy si ba r'a, Irkoy sinda muraadu. Wo-din se zankey, araŋ ma bay hari kaŋ araŋ ga te araŋ baafuna ra, kaŋ ga araŋ tonton, kaŋ ga araŋ hinfaani, kaŋ ga te araŋ se gomni iduɲɲa nda alaahara. Irkoy ma albarka daŋ zankey ga nda dottijey ga, i kulu ma albarka. Wo kaŋ iri ga daabu nd'a, zama yeeri go no borey farga. Nga ga ti, wayborey ma haggoy da ngey kurɲey. Wayborey, i ma haggoy da ngey kurɲey. I ma haggoy da ngey kurɲey da i ga ba ngey ma du aljanna. Zama Irkoy na waybora aljanna daŋ kurɲo kamba ra. Da waybora n'a ceeci, kulu a ga du a. Da a mana ceeci mo, kulu a si du a. Waati kulu da ay ga salaŋ sanney wo duma boŋ, kulu ay ga wayborey fongandi nda sanni fo. Ay ga ne i se, manti iri si ba r'ey no, manti iri ga dukur d'ey no, manti iri ga ba i ma futu no, iri ga bakar i se no. Boro kaŋ boro ga ba, ni ga bakar a se, nga no ni ga yaamar nda hari kaŋ ga te a se gomni, a ma te, a ma du gomni. Boro kaŋ ni ga ba, nga no ni ga yaamar nda hari kaŋ zaari no, a ma moora, a ma du ga wa nda zaaro kaŋ go a ra. Wala manti yaadin? To, wallahi, manti sanda wayborey ma dukur se no iri ga sanney wo boobandi. I ma du ga hallasi se no iri ga sanney wo boobandi. Wayboro kulu kaŋ baafunay, kaŋ gonda kurɲe, nga no a mo gonda kurɲo se, kulu a mursu duɲɲa, a mursu alaahara. Fondo kulu si no kaŋ a ga ganda furo nga aljanna. Wayboro wo, aljanna fonda nga ti kurɲo. Alsilaamataray banda fondo kulu si no kaŋ a ga ganda du aljanna kala kurɲo. Da a na aljanna ceeci, a do, i ga miila a ga du. Da a mana ceeci, hambara, hambara da boro hanno no, a ga a sarga. Da a te a cine mo, a si a no. Wala manti yaadin? Zama Annabi ne hadiisa fo ra: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها. Da wayboro jingar Irkoy hinne se, nga jingar guwa no a te, a meehaw Irkoy hinne se, meehaw hando ka, yaadin no a ye ga boŋ kurɲo se, kulu Annabi ne waybora din furo aljanna. Amma da wayboro jingar a mana boŋ kurɲo se, jahannama no a ga koy. Da wayboro meehaw a mana boŋ kurɲo se, jahannama no a ga koy. Yaadin ga wayboro fondo kulu si no kaŋ a ga gana du aljanna kala day kurɲo din. Kala day kurɲo din. Da a gana, a ga du nga aljanna. Da a mana gana mo, a si du aljanna. A se no Annabi ne hadiisa fo ra, boro hinza, i goyey Irkoy si sambu i ma koy beene. Yaadin ga goyey ngey wo i si a respect i se g'i hantum, sanku suba alkiyooma i ma ka ga saba nd'a i m'i bana nd'a. Boro sintina nga ci tam kaŋ zuru nga koyey se, tamtara din taabo ma ga. Nangu kulu kaŋ a koy ga Irkoy gana, i sinda a ganayaŋo muraadu. Kala day a ma ye kande nga boŋ ga no koyey se. Boro hinkanta nga ti sulaara, kaŋ ga suuru, kaŋ mana fay da suuru. Manti kala a ma baji haŋ hinne. Zama ni ga di, da i di te haŋ koy no ga ne baji haŋ se, koy ni baji haŋ yaamo, sulaari yaamo. Ni ga di, da i te haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga bule-bule haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga taramool haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga mimiso haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga ɲagas haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga albora yaabi, albora ma yaabi haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga beena hiiri haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga bellada haŋ ga su, ni bumbo da sulaara no. Nin kaŋ ga soogu loobi haŋ ga su, ni bumbo sulaara no. Nin kaŋ ga distillation haŋ ga su, ni bumbo da sulaara no. I kulu sulaari yaŋ, nga nda baji haŋ kulu, ciiti folloŋ, i kulu zunubu folloŋ, i kulu jahannama folloŋ. Annabi no ne, kullu muskirin khamr. Hay kulu kaŋ ga boro lakkalo waasu, mate kaŋ baji ga boro lakkalo waasu, kulu Annabi ne, nga nda baji yaŋ kulu ciiti folloŋ. To, hayey wo afo kulu kaŋ ni ga haŋ, nga no ni mana tuubi ga fay nd'a. To, ba ni go ga ibaada yaamo, a si koy nangu kulu. Nangu kaŋ ni na ibaada te, noodin no a ga goro. A si koy nangu kulu. Wo-din se boro ma mooru sulaarataray. A sinda hinfaani kulu. Boro kulu si ba i ma kambe gooru sulaara ga, ga ne nga baaba no. Gomni no? Manti gomni no me. Boro kulu si ba i ma kambe gooru sulaara ga, ga ne nga ize no wo-din. Wala manti yaadin? Yaadin ga manti boro hannataray no. Yaadin ga boro ma mooru. Wo-din se Irkoy bumbo si ba r'a. Ihinzanta, Annabi ne, boro hinzanta kaŋ i goyey si koy nangu kulu, ba i n'a te, nga ti wayboro kaŋ na taali te kurɲo se, kaŋ se kurɲo futu. Waybora wo, Annabi ne, goy kulu kaŋ a te, a si koy beene. Da a jingar, goyo si koy. Da a meehaw, a si koy. Da a zakka, a si koy. Da a hajji, a si koy. Da a sarga, a si koy. Da a na nga hayrey beerandi, a si koy. Da a na gorkasina alhakku kubandi nga nda nga gorkasiney gama ra, a si koy. Da a na Kuraana caw, a si koy. Da a cawandi, a si koy. Da a waazu, a si koy. Ba almaana, a si koy. Kala day, kala day mate? Annabi ne, kala day da kurɲo yadda a ga. Allah manci, mate no kurɲo ga te ga yadda a ga, hari banda kaŋ a na taali te a se, a na kurɲo futandi? Yalla, yaamo yaamo day no kurɲo ga ne, filaana ɲa, ay wande, a ma chérie, ay bine izo, ay yadda ni ga. A'a. Yadda goyo no a ga te, a ma ka ga a ceeci, kulu kurɲo ma a no yadda. Wala manti yaadin? Da a ka ga yadda ceeci, kulu a ga du a. Mate no a ga te ga a ceeci? A ma ne a se, a ma alhaana, a ma yaafa nga se taalo kaŋ nga te, nga si a fay. Kulu a ban. Kulu a ban. Kurɲo ga yadda a ga wala a si yadda? A ga yadda. Da a yadda a ga, goyey ga koy wala i si koy? I ga koy. Amma jiiri 10 leele 10, da a go futa din ra, a mana yaafa ceeci a ga, nangu kulu no a go, si ga koy. A ma naŋ Irkoy ga ne nga boŋ taabandi. Hay kulu si kaŋ a ga furo jahannama no, Irkoy ma iri waani. Hunkuna, ay ga bana wayborey, waane-waane bine ay ne hã, iri kulu zarma yaŋ no. I fundey, i si tara ga i no i ma yaafa ceeci kurɲey ga. Ifo se? Fundi beerey ma. Ifo se? Bora ga ne nga kurɲo ga dondi nga. Alfa, ni kurɲo ma dondi nin neewo iduɲɲa, a ma ni beeray di alaahara, a bisa. Neewo iduɲɲa, da a donda nin, ni na yaafa ceeci a ga, to, soobay ga ma to, alaahara, wallahi a ga ni beeray di. Zama a go ga ma, a go ga di ni koy aljanna. Da ni tooɲe mo, nga wo koy jahannama. Wo fo no bisa waybora se? Yaadin ga kurɲo ma donda ne bisa a se. Wala manti yaadin? Wo-din banda, wayboro hanno wo, wayboro hanno wo, a si fayra no a go, waati kulu ba a mana taali te kurɲo se, a ma yaafa ceeci a ga. Wayboro jaasante no, nga wo, a si yaafa ceeci kurɲo ga, ba a na taali te a se, sanku binde a mana taali te a se. A koy kay no ga ganda garso, ay wo si ga ba diya. Annabi ne, wayboro aljanna ize, wayboro aljanna ize, wayboro aljanna ize, boro kulu kaŋ ga ba ni ma bay, kulu ni ma hangan ga ma. Annabi ne, nga ti waybora kaŋ iza azat aw uziyat. Ihinka kulu, wo kulu kaŋ no, Da waybora bumbo da no na taali te kurɲo se, da waybora aljanna ize no, da waybora kurɲo bumbo no sinda cimi, kurɲo no na taali te a se, Annabi ne hala da aljanna ize no, waybora bumbo da no ga ka ga kurɲo do, a ma ye ganda, a ma nga kambe faatay wo dake kurɲo tanjay boŋ, a ma ne filaana wala filaana baaba wala ay kurɲe, wala alfa, wala ustaz, wala limam, wala seeku, wala mai gari, wala mai gida, wala ay bine izo, wala, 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 wala. A ma ne, ba ay mo-izey, ay si kani da manti ni yaafa ay se. A go ga hẽ, a go ga yalham, a go ga nga bina sara, a go ga nga boŋ kaynandi, a go ga te day bay, a go ga ze, wallahi, safilla yaafa ay se, ay ma du ga furo aljanna ra. Wallahi, safilla yaafa ay se, ay ma du ga waani jahannama. Wallahi, safilla yaafa ay se, Irkoy futa, ay ma du ga waani. Ni bay kaŋ ba boro bina sandi ga to tondi, a bakaraw din ni ga yaafa a se. Wala ni si yaafa? Wayboro hanna wo, Annabi ne, ba kurɲo no sinda cimi, da nga nda ye, kulu nga no ga ye ga ka ga ne kurɲo se alhaali. Yaafa ay se. Waybora din duma, boro kulu kaŋ se a go, da ni ze ga ne aljanna ize no, wallahi ni mana taali. Annabi no ci. Sallallahu alayhi wasallam. Da waybora mo no sinda cimi, nga no a ka ga yaafa ceeci kurɲo ga, Annabi ne aljanna ize no. Fanna day a si goro nda taali. Kafanay si a se. Amma ni ma taali te ni kurɲe se, ma ni kurɲe bina tunandi, ma a futandi, ni go ga di nin da a si ga salaŋ nda care, ni ma bora ma ne ga ne, hey, ay wo ni filaana baaba te, ba handu handu iri si ga salaŋ nda care. A ga miila hala danga day foomay no, wala beere hay fo no, wala darza hay fo no, wala gomni fo no nga goono ga te. Nga wo ga ba si, so da manti nga bumbo no bina di daama nga boŋ se ga salaŋ, nga si ga ba diya. Manti gomni no wo-din se. Manti jina koyyaŋ no. Manti farhã no. Manti anneema no. Iri faham wala? Wayboro na yaafa ceeci nga kurɲe ga kaŋ ba wayboro kulu kaŋ go nduɲɲa boŋ. Kaŋ ci may, kaŋ ci Fatimatu Zahra. Radiyallahu ta'ala anha. Fatimatu, nga ga ti sayyidatu nisa'i ahlil janna. Aljanna wayboro kulu kaŋ ga furo aljanna, za annabi Adamu ga kala kayando, a wane jine funa ga ci Fatimatu Zahra. Irkoy diya ize way gunda no. Irkoy diya kwaara bora kaŋ se i ga ne Nana Khadija, a ize way gunda no. A kwaara bora ga ti Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajha. A wane izey ga ci Hasan da Husayni, sayyida shababi ahlil janna. Boro kulu kaŋ zanka no hamni bi kaŋ ga furo aljanna ra, Fatima izey ga ti a wane jine funa. Kaŋ ti Hasan da Husayni, annabi haama hinka din. Fatima no ne han fo ciini ra, nga go ga faakaaray ga marga nda Ali ibn Abi Talib, kaŋ ti nga wane kwaara bora, kurɲe nda wande faakaaray, kaŋ day hunkuna alborey ga booba si du a ngey wandey do. Zazala faakaara no na boro fooyaŋ faakaaray ka ga koy. Zazala faakaara no na boro fooyaŋ faakaaray ka. Alfa, baafunay no wo-ne. Kurɲe nda wande go ga goro, i si faakaaray. I si faakaaray. Yaadin ga mate no i go ga baafunay nd'a? Faakaaray si no kurɲe nda wande gama ra. Hambar kala day sallay se buta hinne. Wala filaana baaba, hay no bar koy hawri se a ban. Sanno day no, wala a go ga koy kwaara wo kaŋ ga ci. A ma ne ay go ga koy kwaara. Nga day nooya, ni si ka ga goro filaana baaba jarga ga faakaaray a se. Ni mo, ni si ka ga goro ni wande jarga ga faakaaray a se. Wo-ne manti baafunay no. Da kurɲe nda wande wo mana goro ga faakaaray care se, may nda may no ga goro ga faakaaray care se? Taalo nangu fooyaŋ a go wayborey do. Taalo nangu fooyaŋ a go alborey do. Zama alboro fooyaŋ munaafici yaŋ no. I si te, manti boro hanno yaŋ no. Zama ni ma waybora hiiji ga kande ni kwaara. Haŋ kaŋ hane ni ga ba a ra, ni koy ga haaru-haaru a se i kwaara. Ni koy ga zalay a se i kwaara, ni koy ga faakaaray a se i kwaara, ni tun hala araŋ kwaara ga koy i kwaara do, hambar kilo 1 wala 2 wala 3. Lokaci fooyaŋ ce ga, lokaci fooyaŋ torka ra, lokaci fooyaŋ borbor boŋ, lokaci fooyaŋ ni ga konda cale, lokaci fooyaŋ ni si konda cale. Ni hinne, yeeni ni nga yeeni ni go i kwaara fonda ga. Kaydiya ni nga kaydiya ni go i kwaara fonda ga. Hari ni nga hari ni go i kwaara fonda ga. Kubay nda kubay ni go i kwaara fonda ga. Ni si ba kay ga haw. Ma santiiro haw fit. Ni gaari ga ni kwaara. Mate araŋ go, filaana go no. Ni go ga haaru-haaru, ga i kwaara borey kulu cabe kaŋ ni wo boro hanno no, kaŋ ga farhã, ni ga faakaaray, ni ga salaŋ, i ma ize waano ce ni se, nin da a ma goro araŋ go ga faakaaray. Za araŋ ga te leera fo, a ma ne, filaana, ni si ka koy fu? Ma ne, ha, ay wo day go ni jarga ma chérie, ni bay ay si cin to. A ma sanni wo-ne sambu ga kande a se, za bumbo mana hay faakaaray, a ma kande a wandiya se. Za kaayo mana hay faakaaray, a ma kande a wandiya se. Nangu kaŋ a koy faakaaray, a ma kande a wandiya se. Nangu kaŋ a mana koy faakaaray, a ma kande a wandiya se. A ma za ga wi sanni, ga wi sanni, a ma ne, filaana, yaw, hayo se no ni ka ne ay se, zama wallahi ni ga farhã day. Ba wandiya na guna no a ga haaru te. Ba a mana salaŋ no a ga haaru te. Sanda saamu kaŋ ni ɲa do. Wo-ne no, i yadda ni ga, i naanay ni ga, i na ize waano sambu ga no ni se. Ni ma kand'a ni kwaara. Za semeno bisa, ma ne ni wo ni si ka faakaaray wo boro se, zama wo-din ga wayboro ga donda boro. A ga boro guna fu kulu. Ni mana bay kaŋ wayboro ga donda boro han kaŋ ni koy zalay i kwaara bo. Ni mana bay kaŋ a ga hin ga ni guna furku han kaŋ ni koy ga zalay i kwaara. Kaŋ ba tuuri ɲa no ni di i kwaara, ni ga haaru a se. I ma du day ga yadda ni ga se. Amma ni ma ka hunkuna ni kwaara, ma futu, ma biriɲa, ma monduma daabu, ma mokuru haw, ma ni boŋ te muusu beeri. Da ni furo ni kwaara windo ra sanda buuyaŋ no te. Ifo ga jaase alboro wo-ne do? Da ni furo ni kwaara, i hin ga farhã no. Da ni furo ni kwaara, i hin ga haaru no. Da ni furo ni kwaara, i hin ga kunuuja no. Ni wandey hin ga ni kubay no, ga haaru, ga ma kaani, maadalla filaana baaba ka, fondo kaaya. Maadalla filaana baaba ka, barka nda kaaya. Maadalla filaana baaba ka, i ma kaani sanda aljanna ra no i go. Faakaara ma tun, kunuuja ma tun, farhã ma tun. Amma ma furo nda mo kuru hawyaŋ. Ba ni go ga salaŋ a se no, ni si a guna ga salaŋ. Way ni ga laala. Ni ga futu. Ni bina ga beeri. Haawi si a di mo da a koy taray. Wala da yamma no a fatta a koy yamma, boro kaŋ si faakaaray wando se fuwo ra, windo ra. A si faakaaray a se wala nangu kulu kaŋ no day. Da a di taray wayboro waani fo. Filaana ɲa, mate araŋ go? Mate gaahamey? Mate zankey me? I te jirbi hinka nda care. Araŋ go no? Man may gida? Ay, kala a ma koy, a go ga salaŋ nda wayboro waano, wando go fu, a si ba a guna ga salaŋ a se. Wala a ma di wayboro waani, wo kaŋ si humburu koy, a ma ne, "Ay, ma chérie, ça va?" A ma kambe kar a se. Ni wando go ba a salaŋ da nin no, ni ga ne ni si ba saamu taray fa, a ga donda ni. A ma di waybora yamma yo ra ga ne, "Itarmuso, abadi." Ma munafici. Ni wando salaŋ da ne, a ka ta ga. Wayboro waano mo ma salaŋ da a ma ne a se, "Itarmuso, abadi." To, wo-ne alborey kaŋ ga te i ma humburu Irkoy. Ize waano din kaŋ ni kande ga dirga naŋ ga koy ga hanna. Nga wo si du fondo kaŋ fatta koy faakaaray boro fo se. To, boro ga faakaaray a se. Boro ga faakaaray a se. Ma haaru a se, ma farhã a se, ma kuluuja a se. Nin da ma faakaaray, araŋ ma farhã kala jirbi ma araŋ se. Amma ma fatta ga ni wando naŋ kala guuru fo, kala guuru hinka. Ni ma ka, a go ga kani, ma ne, "Subhana, guna saama." Kani. To, mate no ni ba ma te, alsilaama? A ga hin ga kani wala? A na ni batu leera fo, leera hinka, leera hinza ni mana ka. Allah manji, manti mo ize no ga se wala? A goy zaari, a goy susuba, a goy wiciri kambu susuba, a ga di ga goy, a ga kaŋ ga kani a ma du ga tun da hinay wala? Ma ne ni wando no ga saamu. Ko waati kulu jirbi ga no boro ga ga. Mate a ga te? Mate no a ga te? Ni dirga naŋ ga koy faada. Ni dirga naŋ ga koy ni zalayyaŋ. Ni dirga naŋ ga koy ga ni batu banza fooyaŋ te. A ga hin ga jirbi te wala? Amma a si ga tunandi, ma ne haw. May haw, may haw, ba hari kaŋ ga si kayna. Sohõ a ga ba hari kaŋ. To, wo-ne manti da hanney no alborey kaŋ yaŋ ga te. I ma moora a si go. Wayborey mo kaŋ ga te nga mo, i ma moora manti da hanney no. Ala kulli haali day, Fatimatu Zahra, a ne cino din ra, nga nda Aliyu go ga faakaaray, kala nga na sanni fo salaŋ Aliyu se kaŋ mana kaan a se. kaŋ da a go ga goro no ga care guna ya-cine, kala Aliyu na banda bare nga ga. Nga faham kaŋ sanni kaŋ nga ci a se din no mana kaanu a se. Kulu nga ye ga ka a do haray, nangu kaŋ hara bare, nga ne a se, yaafa ay se sanno kaŋ ay salaŋ ni se kaŋ na ni bina sara. A ne a mana sa din ga, a ye ga banda bare nga ga, nga ye ga ka nangu kaŋ hara bare, nga ne a se, yaafa ay se. A mana sa din ga, a na banda bare nga ga, nga ye ga ka nangu kaŋ hara bare, nga ne a se, yaafa ay se. Cin follonka ra Fatima ne, Aliyu ma bare, nga ma bare a do haray, nga ma ne yaafa ay se. Aliyu ma bare, nga ma bare a do haray, nga ma ne yaafa ay se. Kala ce 70, filla fo ra i ga ne kala ce 72. Ce 72 ra no Aliyu ne a se, ay na ni yaafa. Irkoy mo kulu yaafa. Mo biya ga bo susubay za da hinay, Fatima ka baabo do kaŋ ci Annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. A go sarante, gaahamo go ga yalham. Annabi di a, a ne, ay ize way hanna, ay bina farhandikwa, ifo no du nin? Ifo no ni go ga ni bina sara? A ne, wallahi, bi cin no ay na taali te ay kurɲe se kaŋ ti Aliyu sanni do haray. Amma ay na yaafa ceeci a ga, a yaafa ay se. Ay ka no ay ma ni hã, ay baaba. Yalla ay yaafa wo, Irkoy n'a ta, wala a mana ta? Da Irkoy n'a ta, alhamdulillah. Da Irkoy mana ta mo, ay ma ye ga koy ga tajandi ga ceeci koyne, kala day waati kaŋ cine Irkoy n'a ta. Annabi ne a se, Fatima, ni yaafa te, Irkoy n'a ta. Amma ay ga sanni fo ci ni se. Bi cin cino ra, doŋ da ni bu, hala Aliyu ga ne nga na ni yaafa, wallahi ay si koy kay ni saara boŋ. Ay si koy kay ni saara boŋ. May se no Annabi go sanno salaŋ? Ize way gunda. Fatimatu Zahra. Hunkuna wayboro kaŋ ga ne nga si yaafa ceeci kurɲo ga, nin da ni beeray ni si to Fatima. Wala? Ni baaba da nga beeray a si to Fatima baaba. Zama Fatima baaba ga ci Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Wala? Yaadin ga ni baaba koytara, ni baaba maygantara, ni baaba alfatara, ni baaba seekutara, ni baaba nooro, ni baaba darza kulu kaŋ go a se, a si koy, a si gana koy hiija ra. Hiija ra wo, da ni ban ga hiiji kulu a banda. Ni baaba beera, ni ɲa ni do no a ŋwa. Fu. A si ŋwa ni kwaara. Ni kwaara, ni kurɲe beera no go ga goy no. Baabo mo no ga aljanna feeri, boro kaŋ a ba ma furo, boro kaŋ a mana ba si furo. Kaŋ ci Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Amma Fatima mana guna nga wo annabi ɲammayze no, a mana guna nga wo diyaw ize no, a mana guna nga wo Muhammadu Rasulullah ize no. Fatima guna hiija alhakku kulu a ga wane. Hunkuna, wayboro fo no go no kaŋ ga to Fatima maanay bumbo da jina? Kaŋ ga ba hima-hima Fatima bumbo da jina. To, Fatima na nga boŋ ne, a go ga hiija alhakku ceeci ka kubandi. Mate ni na wayboro kaŋ hambara, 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 ni taali ba da ba ni go hambara. Ifo no ga ni ganji ni ma yaafa ceeci kurɲe ga? Waati kaŋ cine ni taali te a se. Wallahi, annabi ne hadiisi fo ra. Sallallahu alaihi wasallam. A si hin ga kurɲo alhakko bana. Ba day i deedandi ga annabi ne, waybora kurɲo yo ne, a te bi, biyo te jambo, a te kuri, a te hinni za boŋ bindo ra kala ce taamey ga, kuri go ga dooru, hinni go ga dooru, jamba haro go ga dooru. Day waybora ma ka ma ne, ay kurɲe ga ba hunkuna ay ma alhakko bana. Waybora ma nga deene izo candi a ma ka taray, a ma kurɲo biyo kuri nda hinno din wana, a ma loogu za boŋ bindo ra kala ce taamey ga, gaahamo me nda me, kala, kala, kala a kulu ma ban, gaahamo ma koogu, biyo ma koogu, waybora kurɲo ma te baani. Annabi ne waybora ma kurɲo alhakko bana. Sallallahu alaihi wasallam. A mana kurɲo alhakko bana. To, mate boro kaŋ ni wo ni si go ne te ni kurɲe se, amma ni ga ni kurɲe cuusu. Ni si go ne te ni kurɲe se, ni ga a kakaw, ni ga a taarandi, ni ga a yanje. Afooyaŋ i ga ba i ma care ga, kurɲe nda wande ga ne wo-din, wo-din, filaana nda filaana no go ga yanje. Wala? Mate no waybora wo ga te ga hallasi? Ni ga daari haw ni kurɲe se. Mate no waybora wo ga te ga hallasi? Ni ga koy kwaara ni kurɲe si bay. Mate no a ga te ga hallasi? Da a ne ay go ga koy kwaara filaana, a ga koy kwaara hinka ihinza. Kwaara follonka koyyaŋo boŋ, wo-ne me nda me ga harram. Wayborey kaŋ ga ba aljanna, i ma boŋ kurɲey se, i ga du aljanna da Irkoy ba, fanna day alsilaamey. Wayboro kulu kaŋ wanji ga boŋ kurɲo se, wallahi aljanna ganda gaabi. Aljanna say kaŋ bara Irkoy wane no, amma a ma furo ra a ganda gaabi. Za kaŋ yaadin no Irkoy ci, yaadin no Irkoy diya mo ci. Sallallahu alaihi wasallam. Irkoy a ma albarka daŋ araŋ jama kulu ga. Amin. Amin. Albarka daŋ kwaara wo ga ga tonton. Albarka furo, amma gomni wo borey si kungu nda, Irkoy ma albarka tonton. Irkoy ma kwaara wo izey albarkandi. Irkoy ma kwaara bumbo albarkandi. Iri wane kalifa kaŋ go iri gama ra, Irkoy ma aloomarandi, aloomar kuuku kaŋ gonda albarka, kaŋ ra gaaham baani go no jina koyyaŋ, da seeko a wane zuriya me nda me marganta, alboro nda wayboro, zanka nda dottijo. Irkoy ma albarka. albarka daŋ i ga. Irkoy ma i te jine funayaŋ addiina ra, borey ma dondon, dondon d'ey, Irkoy diya alfarma ra, sallallahu alayhi wa sallam, da zaawiya da hadara, a wane haadimey me nda me, boro nda wayboro, Irkoy ma di i se, Irkoy ma di i se, Irkoy ma di i se, da muriidey kulu marganta. Muriidey ma kookari, himma nda baakasinay nda ziyaara nda hadiya, nga ti muriidi wo a jine koyyaŋ kaŋ a ga te nga wane seeko se. Sikka kulu si no, muriidi kaŋ gonda wo-din himma, ni ga di kaŋ Irkoy ga a no jine koyyaŋ. Yaadin ga Irkoy ma muriidey no himma kaŋ ga gomni goyey wo te, batamey wo i annuurandi ga tonton, batamey wo i goy ga tonton, Irkoy diya alfarma ra. A ga te mo, insha Allahu. Irkoy ma tabbatandi iri se gomni ra. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Irkoy ma to han fo ya-cine, iri ye ga margu koyne, marganay kaŋ bisa wane. Wane te a boori, iri farhã nd'a, iri ma kaani nd'a, amma alsilaama.